Kui nüüd kõik ausalt ära rääkida, nii nagu päriselt oli, eks see ole üks nali tegelikult, see on üks karikatuur. Põhimõtteliselt on see näitus, põhimõtteliselt on kaks näitust. Üks näitus on nendele, kes nagu täpselt ei tea, mis siin toimub. Ja üks näitus on nendele, kes saavad aru, mis siin toimub. Need, kes saavad aru, neil on nad väike nali ka, teistel on lihtsalt pildid, ma arvan. Kes tunnevad, et nad on millestki siin näitusel aru saanud, siis ilmselt nad võivadki endale õla peale patsutada öelda, et jah, ma sain asjast aru. Kuni viimne rohuliible on üks bodhisattva vanne, mis räägib sellest, et nad ei virgu enne seda, kui on viimne isegi viimne rohulibe viidud nagu nirvaanasse, et siis siin näiteks kohe näituse teises otsas on Hitler, et see on selline nagu mõtisklus, et kui kaua läheb Hitleril aega selleks, et jõuda siis teisele poole või kui kaua peavad teised ootama siis tema järele. Aga tegelikult oli see üks orientalistika seminaari afterparty nali, mis rääkis sellest, kuidas budismi jõudis erinevates kultuuridesse ja kuidas ta võitis üle lihtsalt kohalike müüte, igasuguseid teerosi, anekdoote ja pani selle, integreeris selle õpetusse nii kunsti ja muudas siis selle. See ongi põhimõtteliselt, et kui te käite siin näitses ringis, siis te saate aru, et see on üks karikatuur.